Helo, fi di Alwyn Jones a dwi'n Is-Lywydd ADSS ac yma i siarad rhyw fymryn am bwysigrwydd ein mamiaith wrth wneud asesiad o anghenion. Unigolion sydd yn iaith gyntaf Cymraeg, mae cael cefnogaeth o fewn yr iaith honno yn holl bwysig. Yn ystod y broses asesu anghenion a cael sgwrs beth sydd o bwys, mae'n hanfodol gallu nid yn unig datblygu dealltwriaeth o gryfderau unigolion a dyhead o ran bywyd da, ond hefyd dod i'w adnabod yn fwy eang na hynny. Mae hynny'n cynnwys eu hanes bywyd, eu cysylltiad a'u cymuned lleol a'i cefndir. Mae disgrifio hyn yn ein mamiaith yn naturiol ac yn helpu datblygu lefel ddealltwriaeth o hynny wrth gefnogi unigolion i ffynnu. Mae cynestrwydd y broses a gwneud i bobl deimlo'n gyffyrddus yn holl bwysig a dyna ein ancan o fewn y proffesiwn. Mae'r un ymagwedd wrth ddarparu gofal i unigolion yr un mor bwysig a sicrhau'r gallu hwnnw i gael sgwrs anffurfiol gyda unigolion yn cryfhau y berthynas rhwng gofalwr a'r unigolyn sy'n darparu gofal. Gai ddiolch hefyd i pob un unigolyn sy'n dysgu Cymraeg ac yn gwneud yr ymdrech i ledaenu defnydd o'r Gymraeg yng Nghymru, ac hefyd gai ddeud dydd gwaith Cymdeithasol y Byd hapus i pob un ohonoch chi.